Guys, ayan o. Meron ng snowstorm. Grabe. Tingnan nyo naman yung sakyan. Natabunan na ng snow. Sobrang lakas ng hangin. Tsaka snow. Ayan o. Sobrang kapal o. Ayan o. Kapal na. Grabe. Lamig. Woo. Ayan yung home street. Home street 127. Ayan yung sasakyan na. Sobrang kapal na. Grabe. Lamig. Ayan o. Puting-puti.